Ma joie déborde comme un torrent vivant, et le désir de ton amour subsiste seul en moi, car le monde est comme noyé par ta lumière qui monte de partout, ô Seigneur de résurrection. Ma joie, c'est ma conformité avec ta volonté sainte, ô Seigneur de la vie envahissante. Ainsi, ma joie est ta joie, ma volonté est ta volonté, mon amour est ton amour, et me voici en toi, par toi, pour toi, inexprimablement. Celui qui connaît Dieu supporte facilement de passer pour ignorant. Il demeure dans sa joie et fait preuve d'indulgence envers tous les êtres. Les gains, les récompenses, les honneurs et les nominations des hommes sont une dérision pour celui qui a trouvé l'unique. C'est aussi une dérision pour ceux qui ne l'ont pas trouvé, mais comme ils ne le savent pas, ils se consolent en jouant avec le vent de la vanité. Dans ce cas-là, il vaudrait mieux simplement jouer de la flûte, car il n'en résulterait rien de trompeur pour eux ni pour les autres. Fais-nous connaître la joie parfaite dans notre découverte en toi. Fais-nous connaître la liberté parfaite dans notre obéissance à ta sainte volonté. Fais-nous connaître la sécurité parfaite dans notre observance de ta sainte loi. Fais-nous connaître la paix parfaite dans notre abandon en toi. Fais-nous connaître la vie parfaite dans notre amour en toi. Fais-nous connaître le contentement parfait dans notre repos en toi. L'union avec Dieu engendre la joie et la paix sans mélange. Il n'y a aucun point commun entre l'œuvre de Dieu et la science des hommes révoltés. Les puissants du monde refusent notre travail et ils repoussent le livre, croyant nous décourager en nous laissant périr. Mais le Seigneur nous comble en secret de son art et de son amour, et nous voilà plus riches que les plus riches, et voilà ces mêmes riches plus démunis que les plus misérables. Ô miracle du don qui ne s'épuise pas! Ô mon Seigneur, ta joie m'envahit comme une digue qui se rompt, et me voilà balayé, marchant sur la tête, toute ma raison sombrée, et titubant comme un ivrogne au grand scandale des bien-pensants qui me regardent avec mépris. Et nous rions tous les deux sans même pouvoir nous dire un mot. Un jour nous refuserons, pour tous les biens du monde, ce que nous offrons gratuitement à présent. La parole de Dieu engendre la joie, et sa possession procure le bonheur. L'union sainte nous fait échapper aux enchantements et aux désolations du monde. Les malins et les intelligents du monde, qui ont placé leur confiance dans leur astuce et dans leur habileté, seront un jour dispersés dans les ténèbres de la mort, et ils crieront vainement au secours dans l'abomination et dans la désolation qui seront leur lot pour toujours. Ils ne se réjouiront plus comme à présent. Les esselés, qui cherchent leur Seigneur ici-bas, seront un jour réunis dans le giron de Dieu, et ils se reconnaîtront, et ils se congratuleront, et ils s'embrasseront en pleurant de joie, car tout leur sera alors donné gratuitement dans l'éternité de l'amour du parfait, et leur joie n'aura pas de fin. Ils ne pleureront plus comme à présent. Les médiocres pensent avoir peur de la mort, mais c'est la vie qu'ils redoutent par-dessus tout en réalité. Offrons chaque jour une louange à l'unique, afin que sa joie demeure avec nous. Nous ne vous disons pas de ne pas prier, de ne pas louanger, de ne pas reposer et de ne pas agir. Nous vous disons de vous effacer de plus en plus et de laisser Dieu prier, louanger, reposer et agir en vous, afin que vous flottiez dans sa joie constructive au lieu de sombrer dans votre tristesse impuissante. Tirons et poussons dans le sens de Dieu et jamais dans notre sens personnel,
et tout ira exactement comme nous le voudrons, sans entrave, et même avec une aisance stupéfiante, car la main toute-puissante agit pour nous, et nous n'avons qu'à la suivre humblement au lieu de nous y opposer vaniteusement. Les croyants qui liront le livre seront transportés de joie, et ils propageront autour d'eux la nouvelle, car le Seigneur disparu dans le ciel revient sur la terre, et son règne approche certainement. Écoutons l'insensé de Dieu qui nous parle. Au jour de la restitution de toutes choses, les élus de Dieu ne connaîtront plus la crasse de la mort, ni la douleur, ni la maladie, ni le travail servile, ni la saleté, ni la pauvreté, ni le doute, ni la peur, ni la haine, ni les ténèbres de l'exil. Leurs vêtements seront d'un blanc immaculé, et leurs visages resplendiront comme l'or en fusion. Leurs désirs seront exaucés avant même qu'ils soient formulés, et la joie de leur paix sera unanime dans l'unique splendeur. Ce n'est pas une vaine promesse qui nous est faite ici. Le repos de Dieu s'établit dans la pureté, lorsque les éléments sont unis dans un équilibre parfait. La joie et l'étonnement de celui qui se découvre en Dieu n'ont pas de fin. Au jour de la révélation du jugement, nous verrons avec étonnement que toutes les Écritures saintes différaient par les mots, mais qu'elles enseignaient le même mystère de résurrection et de vie éternelle en Dieu. Seigneur, nous pleurons de joie en écoutant ta musique qui parle à nos âmes et qui les console de l'exil de la mort, mais c'est ta sainte rosée qui nous délivre de l'abîme de perdition et qui nous fait refleurir dans ta lumière merveilleuse, où la joie céleste habite pour l'éternité. Pourquoi discourir quand tout est si magnifiquement diversifié par la lumière de Dieu? Celui qui ne porte pas sa joie en soi ne la verra pas se refléter dans le monde, et il ne la verra pas fleurir en Dieu. Ô croyants de Dieu, changez votre façon de vivre alors qu'il en est temps encore, et recherchez avec acharnement les clés qui ouvrent les portes du séjour de vie, de joie, d'amour et de paix. Abandonnez vos encombrants bagages aux avides et demandez au Seigneur d'amour et de connaissance la route ainsi que le viatique, comme des enfants égarés et repentants, car c'est l'inouï, l'incroyable, l'énorme que nous devons demander à Dieu, qui est tout-puissant pour nous satisfaire. Breuvage de joie, immortel repos. La plus grande joie que l'homme puisse éprouver, c'est la parfaite manifestation de sa force en Dieu. Le soleil fixe et parfait, issu de la pure et vivante lumière qu'il engendre au commencement. Toute joie, tout amour et toute vie sont dans la contemplation, dans la connaissance et dans la possession de Dieu. Témoignons notre foi en Dieu par la vérité du livre qui manifeste la lumière dans nos cœurs. Ceux qui ont trouvé l'unique oublient tout, comme ils se sont oubliés en tout. Celui qui dit un mot à son Seigneur a gagné sa journée, mais celui qui entend un mot de son Seigneur a gagné sa vie. Chantons des hymnes d'amour au Seigneur Tout-Puissant, qui nage dans le ciel et dans nos cœurs, afin qu'au milieu même de nos joies et de nos peines, notre foi demeure tournée vers celui qui console de tout exil et qui sauve de toute mort. Tout s'écroulait en moi et autour de moi, mais dans mon cœur,
le Seigneur me faisait signe de rire avec lui et de ne pas croire au malheur. Et mon étonnement et ma joie étaient sans limite, comme le désespoir envolé. Les intelligents et les savants du monde ne voudront-ils pas aussi nous expliquer le livre que nous avons écrit sous l'inspiration des seigneurs de haute science et de grand amour, histoire de faire rire les anges et les saints dans le ciel? Toute tristesse vient de l'importance qu'on attribue à soi-même et aux autres. Toute joie vient de la confiance qu'on a en Dieu. Les hommes peuvent bien s'oublier en Dieu, puisque lui-même n'a pas craint de s'oublier dans l'humanité. C'est l'eau de la grâce qui fait fondre le cœur mortifié et qui sépare en nous la vie pure de la crasse de la mort. C'est le feu de l'amour qui féconde le cœur épuré et qui le multiplie dans la gloire de Dieu. Plus nous serons pauvres en tout, plus le Seigneur nous comblera de sa foi, de sa joie, de son amour, de sa paix et de sa connaissance qui ne périssent pas. Ô mon Seigneur, réjouis-toi en moi, et tout sera bien ainsi, car ta joie submerge toute anxiété, et elle fait même rire de la mort. Purge, arrose, féconde, lie, brille, coule, cuit, sépare, unit, fixe, sème, loue, repose. Celui qui a obtenu l'amitié de Dieu n'est ni gai ni triste. Il demeure dans la paix du parfait et aide les hommes réconciliés dans la mer aimante. Le poète fou et saint qui entend Dieu et qui le traduit. Il flambe en éclairant le monde et parle de la vie aux rochers de la terre, jusqu'à les éveiller de leur mort solitaire. Sa joie et sa peine sont incommunicables. Nos fils et nos filles peupleront à nouveau la terre perdue par Adam, et leurs louanges à Dieu retentiront jusqu'aux cieux les plus élevés. Notre joie et notre repos seront un jour en Dieu seul, car Dieu est notre joie et notre repos pour l'éternité. La plus parfaite joie, c'est adorer Dieu. La plus haute science, c'est imiter son œuvre. Le plus grand trésor, c'est le découvrir et le conserver en soi. Si tu veux connaître le commencement, étudie la fin. Et si tu veux parvenir à la fin, prends le commencement. Désunir n'est pas disperser. Réunir n'est pas ajouter. Celui qui est fort en Dieu ne se venge pas et n'humilie personne, car il pardonne même à ses ennemis et il s'en fait des amis. Notre joie déborde quand le Seigneur nous sourit, et notre cœur est triste quand il se cache de nous. Qui nous donnera d'habiter à jamais son amour magnifique? Rien ne procure autant de joie que d'aimer tous les hommes en Dieu, après avoir reconnu le Seigneur en chacun d'eux. Le crime unique, c'est être séparé de Dieu. Nous pouvons rapidement atteindre Dieu en mourant au monde et à nous-mêmes, et éviter ainsi les expériences absurdes qui vont du bonheur déguisé au malheur très certain. Si nous sommes forts dans notre faiblesse, c'est parce qu'alors la force de Dieu nous habite entièrement et agite à notre place. La prière et la louange à Dieu font la joie des saints et des sages, mais c'est l'absence et le silence qui font la présence du Verbe de Dieu et l'union des parfaits. Notre grande intelligence et notre subtile malice nous éloignent du salut de Dieu aussi sûrement que la stupidité et la grossièreté des brutes établies ici-bas. À ta vue, Seigneur, nous tomberons à terre, à ta voix, nous roulerons de joie, à ton odeur, nous nous redresserons,
et à ton baiser tu passeras en nous, et nous vivrons en toi pour toujours. Il y a plus de profit et de joie à s'entretenir pendant 1 minute avec Dieu que de disputer durant toute une vie avec les hommes. Celui qui atteint Dieu perfectionne l'humanité tout entière, car il attire alors comme un aimant sa propre substance enfouie dans la tombe. Beaucoup d'incroyants seront convertis et beaucoup de révoltés seront sauvés, mais pas un seul hypocrite ne sera pardonné s'il ne revient à la sincérité de l'amour de Dieu. L'adoration du Seigneur d'éternité ne saurait être ni un sacrifice, ni un devoir, ni une corvée, car c'est une joie incommunicable que l'amour engendre dans la liberté de Dieu. Confions-nous au Seigneur qui effacera notre peine et qui multipliera notre joie. Et ne nous confions pas au monde qui enviera notre joie et qui repoussera notre peine. Si nous aimons Dieu dans l'humanité et dans la nature, Dieu nous aimera aussi dans les hommes et à travers toute sa création. Les machines sont stupides, et leur stupidité nous entraînera toujours trop vite et trop loin de la contemplation de l'unique et de sa quête sainte. Ne récriminons pas continuellement contre ce qui nous déplaît. Abandonnons-le plutôt et contentons-nous du pain de la terre et de l'eau du ciel, avec le repos et la joie du parfait. La joie de Dieu est dans l'union des sages et dans la prière des saints, comme elle est dans l'inspiration des artistes, dans les jeux des enfants et dans les chants de toute la nature. Celui qui est véridique est rapidement délivré du monde des médiocres, car la lumière se sépare par elle-même des ténèbres qui l'environnent.